Ini si babu ya, di mana aku di situ dia, di mana aku di situ dia. Aku paling benci lah woi sama si babu nih. Kenapa sih dia Tuhan? Dia nggak pernah ngerti kalau aku nggak suka sama dia. Aku tuh udah nggak layan dia ke pan. Udah mau keluar sebenarnya muka dia, tapi aku masih menghargai dia. Karena aku sadar kalau aku nanti luka hati dia, dia bunuh diri siapa lagi orang yang kumanfaatkan di dunia ini coba. Aku tinggal karena dia dengan terpaksa ya kan. Untung gak aku ludah-ludahkan muka dia. Jijik aku.